En berdad nos tin na Aruba un, bo ta bisa, e parti di vergrijzing, nos tin malesanan cronico, sinembargo bo ta mira toch cu apesar di esaki AZV tin un surplus. Anto e ora bo ta bisa placa tin. Tin un manera cu personanan mester por haya, esunnan cu tin necesidad na Aruba, manera cu AZV tambe a wordo, bo ta bisa, gestart, el a cuminsa, inicia. E intencion ta pa pueblo irespecto si bo tin placa of bo no tin placa, ki color bo ta, ki rasa bo ta, bo tin e derecho ariba AZV. Anto esey ta locual cu e gobierno aki no ta tene su mes na dje. Tin un klassenzorg, mescos cu tin klassenonderwijs tambe, tin klassenzorg na Aruba. Esaki ta un situacion inhusto, inaceptabel y esey nos pueblo ta keha tur dia, pero e gobierno aki ta haci como si fuera cu nada no ta pasa, ke men ta drenta di un orea pa otro. Anto esey nos como partido y fraccion di avp lo keda boga p'e pa asina e positief lijst aki worde afgeschaft, pasobra e ta inhusto pa nos ciudadanonan, e ta inhusto cu nos hendenan mester wara asina largo pa haya trato medico. Nos ta keda ariba e punto aki y nos lider tambe lo nos lo bay tambe mas pa pidi tambe un investigacion tambe na Aruba pa asina por wak dicon a e cifra di mortalidad a subi asina hopi. Nos tambe mester investiga kico ta pasando na Aruba, dicon. Anto e ora si gobierno ta faya, gobierno mester cumpli cune, pasobra cu gobierno a faya caba den un hospital cu te ainda, despues di mas di 10 aña, e hospital no por wordo finalisa pa capricho di e minister di Salubridad di 7 aña cu el a asumi su responsabilidad, minister Dangui Oduber. E no a haci nada, el a keda bringa pleita cu SOHA, cu e contratistanan, e no a finalisa e hospital y awoki ainda hospital ta den e proceso pa asina finalisa e ampliacion y, bo ta bisa, renovacion.